akka. Voilà, tarbaɛt n Weqbu yellan akka ar deffir-i, tettheggi leqdic-ines di Tabarka. Ass-akini turar, ass-aki turar yiwet temlilit akked CRB dihina di Tabarka. Donc, un match amical dihina. D acu kan, texser-it, malheureusement, texser-it 4 yiswiyen ar 1. Niqal deg uḥric amezwaru terbeḥ CRB 1-0. Taggara, tigalizi CRB taggara n temlilit, donc taggara n temlilit, surfet-iyi kan ad rectifier dihina. Donc, CRB, c'est 4. 4-1 i terbeḥ CRB. 4 yiswiyen ar 1 i terbeḥ terbaɛt n CRB di temlilit akini amicale i d-yeḍran dihina di Tabarka. Ad d-smektiɣ kan belli turar terbaɛt n Weqbu contre l'USMA, texser 2 yiswiyen ar 1. Turar contre l'USM Mustɣanem, texser 1 yiswi ɣer ulac. US Mustɣanem, donc, aseggas-agi d nettat i d-uli ɣer uḥric amezwaru. Umbeɛd turar terbaɛt n Weqbu contre l'US Biskra, terbeḥ terbaɛt n Weqbu 3 yiswiyen ɣer ulac. Umbeɛd turar contre l'USM Xancla, 1 yiswi ɣer ulac i terbeḥ terbaɛt n Weqbu, ma d ass-akini texser 4 yiswiyen ɣer 1. Les résultats-akini, bien sûr, newwi-ten-id de source officielle, c'est-à-dire di la page officielle n Weqbu, l'Olympique Weqbu. Voilà.